Wreck yourself. Don't wreck yourself, motherfucker. Don't wreck yourself. Chickity check, check. We're we'll checking mic in now. Check, check. Ooh, check, check, ooh. Check, chickity ooh. Check. Testicle ooh. One, testicle two. Testicle three. Testicle four. Oh, there's so many testicles in the building. Testies. Testies. Getur þið út að ég með svo lélega aðeins, nei, ég með svo mikið aðeins best. Ég man ekki hvort ég hafði kveikt á rekk. Ég 80% sem ég hafði kveikt á rekk. Er það rekkandi? Þetta er rekkandi. Ok, er Hopeover bara á YouTube eða? Nei, og á podcast appinu. Hvað podcast appi? Það sem að allir hlusta á podcast. Hvað meinar? Þau eru, þú ert með það sko í símaninum. Þau eru innstölluð. Þegar þú ert einn síma og ég. Vá. Þið eru að bónda. Ég verð að fá með nýjan síma, allir að gera grina með mig. Akkurru? Já. Nú lítið, nú lítið. Já, mér líka. Og hvað, hann virkar. Það er ekki stærð þessi skiptir máli, ég er alltaf búin að segja. Það er bara margir sem finnst að fullt um stærð. En alltaf því ég tek annan síma sem er að gera story fyrir eitthvað sem er starri. Já. Svo tek ég síma minn, þá er ég bara, óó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 
þetta er bara fartölu, hvað minns ég mér ekkert eitthvað stór? Einmitt, þetta er bara fartölur, ja. Mín er bara skilur 5 tómur. Ja. Aftur, nei, nei, þú þarft ekkert svona dæmi kíló. Þannig að aftana. Þarf ég ekki, jú. Akkurru? Bara þægilega. Ég legg að þetta pepp og blakka. Þetta er fyrir stóra síma. Já, en nei, þetta er það sem ég fíla við minn mann kíló. Honum er svo slétt saman, ég er bara búin að sjá litla svona, svona stelpur með þetta og síðan kíló. Þetta er bara, he don't give a fuck. Nei, ég alltaf Peppa Black Cross, maður. Já, ok. Þetta er samt ógæslega þægilegt, þú veistu, þú getur alltaf lagt síma þessu hund að horfa eitthvað. Já, hvað heitir þetta fyrir? Pop-up, pop-up. Nei, heitir hérna Pop-socket. Pop-socket, það er bara Pop-socket. Þetta er svona top 3 upp á svo orðum, ég telja. Pop-socket. Pop-socket. Var, en hvert var hann að fara? Hann er svolítið slippery, hún er alveg mist hann, hann slippery as fuck sko. Hann var alltaf, kíló, nei. Já, sjáum hér. Það gekk aldrei að svara í símanu, hann var alltaf, öll símtölu að spyrja þig. Já, halló. Mr. Soaphands. Fæ ég eitthvað headphone eða? Viltu það? Nei. Nei, erum við ekki bara flottið svona? Já, en hérna, erum við ekki byrjar að taka upp það? Jú, við erum byrjar að taka upp það. Já, byrjum á góðu pop-socket. Pop-socket. En við erum með fyrir þá sem eru að hlusta en ekki horfa, þá erum við með minn mann Kíló. Við erum með hann, hérna. Ok, Kíló Kef, aka Kíló Kef City, aka Kíló Bíló. Kíló Bíló? Já, ég sem er ekki bílagall. Já, ég sá þið fyrir mig með svona kilo, úi og eitthvað svona Takk að þú varst að lýsa Erni Árna þetta með lestum það Ég var yfir það Ég kíló bíló Kíló bíló En þetta er í annars skipti sem að við fáum því hingað Hörðu, við hérna létum Örn Árnason í beinu útsendingu Síðasti gestur sem kom til okkar Það var Örn Árna Og fyrstu 4 mínútur hjá okkur eru sagt, Hljóðið mjög lélegt Og fyrir þá sem eru búin að hlusta á þann þátt og eru að hlusta núna þennan þið fáðu núna að vita af hverju Það var af því að hann var sér satt Ég setta hann óvart í loftið Þannig að það var alltaf bara Örn Árna var alltaf bara svona Já, ég er sér satt gæt og eitthvað svona Og var alltaf í loftið Mér þessu kílur sér ekkert að hlusta Ég er góður meitt Gefur hann lakrið sér það, viltu lakrið því? Skrítið hvað, bara nammið tekur mouth full of black spunk Jóni kom að snemma í ár Black spunk Black spunk og kaffi Já. En, heyrðu samt Við erum búin að gera sem tvisur sinni mistök Og fyrra skipti var það bara heill þáttur með þér Þar sem að við tókum upp í vitlusu tölvu Og þetta var 8.5 útsendingin var yfir Þannig að það var alltaf bara Þú varst að segja einhverju sögu Og það var alltaf bara Do you love me? Now you're running Kötturum minn kom tilbaka á Halloween Já, þú verður eiginlega að segja það Þú verður að segja þá sögu því að það er Ég hugsa mín, bara vikulega Já, þetta er mín uppáhaldssaga Já Hún er eiginlega bara ótrúleg Bókstæðlega Ógeislega fyndið þú bara tróðst upp í Heyrðu þá sögu núna Leif mig að klara spöngi mitt Þannig að klara spöngi mitt hérna Hérna, já, ég átti kött fyrir mörgum árum Svo skýrum Puffy Eftir Puff Daddy, ég veit ekki hverju, ég bara svona, var mikil Puff Daddy að dándi Þetta er alveg sko Þetta er alveg
10-11 við lengur okay. Meira ja. Herru Ég kem heim einhvern daginn og amma segi bara Það hafa kyrst á Puffy Löggan tók hann skil að koma og tók líkið og og það hann bara döður bara löggan kom bara This cat dead og fór bara með að hauga skilur bara hentur hann bara haugana Það svona sem hérna, löggan í Keflavík talar This cat dead man Svo myndið sko Good Nei, þú verður Ég bara að flýta fyrir ja, þessu right. Og hérna Já, ekki með það Og við erum að díla við sorg Ég skil að missa Puffy Og svo við erum nýbúin að missa annað köttin okkur máli Sem heit Kisa sko Það var köttin ömmu Heit hann Kisa? Hún heit bara Kisa skilur ja, Svo amma var mjög miður sín Og svo bara svona viku tvær eftir á Er ég bara heima Og ég heiti Klórat Og mjál, mjál, mjál Og ég bara Er þetta Puffy? Við ofnir hörna maður Nei, nei, það var það Puffy Það vant alveg stikki, hann haltrandi Þú veist, hann lítur bara illa út, sko Og við bara Og við reyndum að taka hann upp og það bara svona. Og þú skast ekki koma við hann bara, ok, gáum hann að borða Sem að mjólk Hann leit bara ekki illa út Og þú reyndir að klappa honum Leit illa út, ertu meina Leit mjög illa út, sko Og þú vant að stikki hausnum hann og ef þú reyndir að klappa honum þá bara, þú fannst bara fyrir hann ætlaði að ráðast á því og bara komst við hann og ég bara, ok, ok, gerum bara að borða á sem hann búin að borða þá bara vill að fara aftur út og við bara, ok, hlifum aftur út saman aldrei aftur svo árið setna no joke á hrekkjuvöku þú veist, 31. oktober erum við heim ég uppi amma er bara, garðar, kóttu niður ég hreifni um að kóta. Og hann er Puffy og hann er orðin tjátt hann er bara massaðasta köttur sem ég séð vantar ennþá stikki hérna skilur vantar, og greinlega búin að lenda ykkur fleiri slagsmálum vantar hér og þar það er bara svona svalasta köttur sem ég séð svona ég myndi sjá hann að kötta aftur ég bara svona, bara ekki fokk þessu ketti Og þá hugsa ég, shit, ég hefði átt að skýra hann 50 cent Í stefri Puff Daddy, sko Og hann var samt, böndin reyndi að taka hann upp Og hann var bara, ekki að taka hann upp Hann var bara, við gáðum rétt klappar hann núna En þetta ekki að taka hann upp enn eitt Gáðum borða Og hérna, góðum mjólk Svo bara hann fara út Hléttum hann út Sá hann aldrei öður En hann var djagt, sko ég veist ekki svona ketti gæti verið með veðva, svona Ég bara Þetta hjóman er svo hryllings Ég veit það Tælt í árinu sem að Puffy á búin að eiga Ég veit það Það gerist Og rusla hugum svona að lifta bílum Lögga nýbúin að henda hann á hugann og er bara He dead, man Og hann bara Oh no, I ain't Opnast auga svona Já, já Ég mun mæta aftur eftir ár Á Halloween En Paldi, veist Hann gleymd okkur aldrei Já, nokkulega, hann kom alltaf aftur Með samt svona svolítið eins og hann hafi notað ekkur bara síðast á Halloween hann Já, hann svona verið bóttið Bara lappa fram með húsin því að bara Já, þetta fíbl, þau bóttið matandi með Það gaf mér alltaf að borða Hann var svo ljúfu köttur sko Já, já, en svona alltaf bara fór hann í haust Já, gat hann bara Auðvitað, skemmis ketti sko Ætlið að við horfið eitthvað svona góða elementið úr heilanum hans Já, hlýtur að vera Í sem áriktum Hann var bara orðin bara flæking svona úti köttur sko Það kannski er einhver svona Frankenstein köttur hann úti Já Sem er að lífka vitið að ketti Það sem hann glemd að segja líka, það voru þrumur og eldingar Já Er það Puffy? Nei, mér þessi bara cool að hann út Gleimur, ég var fyndi að mér hitt hann aftur núna 15 ár setna eða eitthvað, ennþá lífi Hvað lífa kettir lengi? Og búin að, þeir eru með nýju líf þannig, hljóta líf að fara Nýju líf En hann er búin að taka sig til í lífinu og komin í jakkaföt og komin í góða vinnu Ég er nokkuð vissum að Puffy sé núna í góðri vinnu Og þetta löggan hefði ekki tekið, hann var bara líflaus, skilur þau Henda hann Var það löggan sem bara svona Já, löggan sko Já Það var svona crime scene þeir voru búin að tekna svona hvíta línu Það sem að lága Já, löggan var vikna Löggan var vikna þessu sko Ærður
Ég bý í miðbænum hérna í Keflavík sko. Ég lög á að vitna þessu sá þetta og tók sér en köttin sko. Já. Já. Bara lögur ekki að vitni. Grjótara köttin. Grjótara köttin. En hvað er þú búin að vera að gera núna svona þessa dagana? Það er langt sér í séði sko. Ég bara, ég var að hjálpa Ella Grillagjóður plötu, ég fýtsir honum, ég var að hjálpa röggum plötunum sína. Ok, og hvað, ertu að rappa á íslensku með honum? Auðvitað maður. Auðvitað, fucking... Hún er komin út maður, þú voru að checka á þessu, þetta er geðvegt. Er pottið Elli? Þú myndir, já, pottið Elli grill. Þú myndist ótrúlega þú að vita þetta. Nei, ég sá þetta á Facebook. Já, þetta er bara svo gott. Pottið, er ekki sér cover á plötuna? Þetta er svo pottið. Já, ég held að það væri... Siggi hlöður á fucking cover. Ég held að það væri nýr pottið, sko. Pottið Elli grill. Pottið Elli grill. Já, svo ég bara búin að vera bara að vinna nýr á Blackross. Ég fyrir beint nýr á Blackross, ég búin í það. Ok, ok. Ég bara hjálpa þeim svo aðstofa, ég sé um story eða alveg skilur. Já, ja. Þú ert ekkert, þeir eru ekkert búin að tvista þeir fyrir pennanum og þú ert eitthvað að gróta fólk. Nei, ég veit. Hvað þeir eru, viltu mynda falleg hesti? Mimi! Hóhó! Ég bara búin að taka það rólega, maður róa svona þegar veturinn er að koma. Já. Mest að gera sumrin. Hæ? Mest að gera sumrin, ekki? Hvernig stand-up businessi? Það er bara ágæft. Það er það stand-ups alla helgæra? Já, heila. Þetta er ristan. Er ekki svo langt sérna þú hefur séð Arnór upp á sviða? Jú, heldig að. Þú voru að koma á sigrið. Ábyggla árið eitthvað. Já, hvenær eigum við að fara að kíkja á strákinn? Líka. Við vorum að pæli að bóka gigg í Keflavík. Ég býður á það. Ég hef engan á að fara að Keflavík. Einhver reykjavík. Hvar býrðu? Ég býr Keflavík. Hann bara hefur ekki á að fara upp í stand. Ég vil freka fara að keira bara til reykjavík. Ok. Hei, mér þykir mjög vænt heimabæði minn, en heimabæði minn er bara orðin svolítið dauður. Er það svolítið? Já. Talið hvert sem er sem býr þetta. Fólk sem yfir svo 25 ára, þetta er ekki sami bærin. Nei. Það er ekki lífandi lengur, það er ekki tónlistlíf. Þú voru með Valdimar og þetta bítlabærin og það var á svo sterk tónlistasena þarna. Já. Svo bara einhverjum fyrir svona 5 árum eitthvað bara dó allt bara. Það er ekki gott. Leðulegt. Það er að rífa upp þessa stemmingu Keflavík. Það er komið rosalega svona leiklista menningarna núna. Hefur ekki alltaf verið? Hefur ekki alltaf verið? Jú, en veist, leikfélag. Það var leikrit þarna hjá þeim sem fór í leikhús Reykjavíkur eitthvað. Fekk að vera hérna í Reykjavík, það var svo gott. Mystery Boy. Ok. Sjáur áttu hérna Jón Bjarná og þá. Sem að ég hitti með þér einhvern upp á hóteli? Nei, þú hefur ekki hitt hann. En það er nokkuð? Það var einhver sem var alltaf að reyna að taka með ræktina hana. Já, það er Jón Bjarni maður, það er Jón Bjarni, já, þú er þetta mannglöggur. Ég er mannglöggur. Ég bý með ömmu minni, ég kann svona orðið svona mannglöggur. Þú veist, finn ég ykkur er hérna. Farstu þetta að þetta ömmu? Hann var að meina líkt. Já, en ég held ég verið. Lukkunar pamfíl. Þú ert lukkunar pamfíl. Já, þetta er, I'm impressed, það er bara svolítið. Já, ég er svolítið lélur íslensku málfræði, en ég get alltaf hengt svona eitt og eitt eldgamalt orð. Það er svona no. Þeir eru fyrirgefið þegar þú hendir svo lukkunum pamfíl, þá er fólk svona, á ok, þú mátt segja eintök orð villu. Já, málfræði maður, shit. Stundum verið bara, fuck you, fall bein. I'll show you. I'll show you, ég skal beigja þetta orðið sem ég vil. Já. Ertu búin að sjá, nú ert þú einn mesti tónlistar áhuga maður sem ég veit Ertu búin að sjá Bohemia Rhapsody, myndir það? Það er einhvern svo að sjá hana. Ég er ekki búin að sjá hana heldur. Ertu mikil skín maður það? Ég elska Queen sko. Vistu, ég var gerðið eins og hérna, ég vann fyrir volume.ir í þessum tíma og þá var ég með svona top 5 lista sem ger alltaf og það er mjög erfitt að gera top 5 lista hverju viku af einhverju dæmi. Ég ætla aldrei að vera með eitthvað svona grein aftur og það gerði ég bara top 5 bestu lög allra tíma og Bohemian Rhapsody var fyrst þetta. Þú veist, ég hef ekki hitt manneskjur fíla þetta lag ekki. Þetta er svo epic lag, þú veist. Þú gætir ekki nefnt betra lag en Bohemian Rhapsody. Nei, ég er samanlega hana. Það fýla allir. Ef einhver myndi segja við mig, hann fýlar ekki Bohemian Rhapsody, ég myndi langa að drepa þá mannesku. Wow. Og veist ég bara svona, það er eitthvað að þér, þú ert rétt drepur. Og það er eitthvað að inn í þér, í sálinni, hjartaninu. Þú ert velmenni. Það er eitthvað, nei ekki velmenni, þú ert bara illa innræktu manneskja. En þú myndir halda það bara. Sem þarf að aflífa til að taka þína blóð, your bloodline out of the
Pott, eða fattar við út á pott. Sérðu, lukkunar pamfín. Vá, hann er komin aftur. Ég komin aftur. Já, eða fann ég hvað ég meina. He once was lost, but now he's found. Já. En já, ég samanlá og sé hvað ég mæli með þessar mynd. Já, er þessi leikarinn að frá Mr. Robot ekki bara awesome í þessu. Var samt einhvern að tala þú veist, þetta var ekki svona alvöru Freddie Mercury. Er þið búin að heyra söguna, þú veist, með dvergana? Já, með hérna. Þetta er svona skildu allt þannig út úr útumyndinu, sko. Já, já, allt sem að hérna Sacha Baron Cohen vildi hafa með myndinu. Já. Hann sagði, ég vil bara gera mynd extravagant lifestyle, og ég bara, já. Já. Hann alltaf reið öllum, sko. Öllum. Og svo bara, já, dvergar með kókaðin á hausnum. Er ekkert í myndinu úr hvernig þau lifðu svona extravagant? Já. Það er farið inn í þetta, en farið inn í þetta eins og maður sé 13 ára skilur það er ekkert verið að sýna það er bara svona glins bara veist, hann sé ég veit að Sacha Baron Cohen er of stór til að leika já, hann alltaf hávaxin alltaf hávaxin en hann var bara 1.76 eða eitthvað hann var sko fárulega lítill já 1.76 ég er 1.76 nei jú, ég er 1.78 Ég er 1.77 held ég. Hann var svona 1.65. Hann var 1.77 eða 6. Nei, ok. Ég tekka á það að því okkur fannst skrítið hvað hann var lávægt. Þeir hefur þetta leifa Sacha Baron Cohen að gera sína útgáfa. Fuck, það hefur verið styrla. En þú veist, þessi gaur er, það er alveg góð líkur að sé að fara að vinna Óskarinn fyrir þetta, því hann er styrlaður í sig, sko. Alveg bókamál. Hann er styrlaður í sig, en ég hefði líka vilja að fá hina söguna með mínu manni, sko. Af því að hann er líka líkur, hann er líkur honum í framan. Sacha. Já, hann er það. Já. Það sýnir tenninu í. Já. Hvaðan er hann aftur, Freddie Mercury? Hann ólst upp á Indland. Þegar það er svona bresku. Þetta vissi ég ekki að hann í sammyndina. Queen, maður. Ángriðis, mér er uppáhalds hljónsveitir ever eru Queen, já. Bee Gees og ABBA. No joke. Já, þetta er það sem ég elska við. Sko. Wow. Veist, við vorum ofta að hlusta á þetta í Black Cross og ég bara svona... eitthvað svona guilty pleasure, segir ykkur stelpana ég er bara guilty pleasure þetta er bara straight up pleasure þetta er bara pleasure akkur að mér líða illa yfir að mér í fylda og Bee Gees er awesome Stay Alive Saturday Night Live myndin Suck of Fate en soundtrackið Saturday Night Fever Suck of Fate en soundtrackið er awesome sko. Þetta er þessi sko, mástu eru komst þeir eru hittust í viðskipti, þeir eru komst í þáttin til mín og Haffa já. Og þú ættir að koma með 10 lög og Haffi leitar þessi 10 lög og bara svona ok, ég er ekki búin að hitta en mann en ég fíla hann í tætli en svona grjótarðu rappari og hann er bara, þú varst með, þú veist, Madonna eitthvað já, Madonna er awesome já, þetta var fucking geðveitt ég skil ekki akkur það, akkur ok, þannig er rockari og svo hann í leðjak með sitt hár þá hugsa bara, hann hlusta bara þetta eða ég er rappari, why? Já. Bara svona tónlist er aðrandi yfirleitt tónlist, fólk sem gerir tónlist er með víðan tónlistismekk hversu ömurð væri við hlustaði bara á rap paldi hvað ég verið leiðileg manneskja þetta er í þreitt, já alltaf, myndir alltaf þú erir ósjálf bitur þegar aðrir væri að hlusta okkur hann þekkjalega nokkuð svona manneskjur fólki sem velu sem bara eina tegund ég teki eftir svo, ég ætla sálgreina fólki að segja það liðið sem ég hef séð bara vel þessi eina tegund á tónlist þau festast bara í þann tíma og er ekkert að leita sér neinu öðru, ekki nýtt ekki eldra en það sem var hlust á það er bara þessi tími með þegar þau voru 15. tvítugt þau hlust á bara á það ég átti vin sem vorum alltaf heim til þessi partí og svona og við vorum alltaf bara gaur, nennur það, please update a playlista, hann bara, hvað meina þetta gengja gaur Það er 2015 og þú með svona 10 lög með Limp Bizkit á þessu playlistin. Það er enginn að hlusta fucking Limp Bizkitin í dag. Og svo er til dæmis John Silva, sem er tattur okkur Black Cross, hann er bara fastur frá svona 1978 til svona 1993 rocki. Ekkert það, þú getur ekki spila neitt annað fyrir hann, bara ekki neitt. En það liður bara fast, ég skil það ekki, en það er líka hundlega þetta lið. Já, það er við segja, það er Ég bara venta hérna Já, ágætt Bara þessi með hata Og ég finn að sjá dæmi með guðin hann fór úr eiguna og var drepinn strax Ha? Sjást hann með Kristna hann fór úr eiguna og drast Það er svona Tom Cruise, neða, Tom Hanks
Það er svona eiga Það er svona eiga rétt hjá Indlandi sem er svona fólk sem að hafa ekki séð þetta. Nei, segjum við Strákar, þetta er, er svona frumbyggjar hana á eigu, bara sem lifa bara mögur á boga og hafa bara aldrei séð. Já, jú, ég sá það, hvernig sem þetta hérna, kynna fyrir Jesús. Já. Hann bara, svo, já, hann bara tím, drepir í tællur. Það er sko, það er eiga sem Indland á, rétt hjá Indlandi, sem að, þú veist, er svona bara frumbyggjar á. Já. Bara fólk sem eru aldrei séð neitt, fattar við. Já. Og verið hann í 60.000 ár. Og hann fór hann til þess að, með biblíun alltaf, að gera þau að Kristi. Jesus loves you, Joe. Já, hann alltaf fyrir að gera þetta. Put down the spear. Þeir eru búin að þekkt í aldir fyrir að drepa alla sem koma á þessu eigu. Nei. Jú, bara allir skítrættu var bara svona stranglega bann að fara á þessu eigu. Af því að þau líka eru ekki búin að vera inn í sambandi mannfólk, hann að ef þú ferð á eiginu með kveð þá ertu að fara þurrk út alla, sko. Já, já. Þeir bara hafa aldrei kynst sjúkdómum, sko. Já, pælti. Ég ætla að mæta hann með glóðvólka klamið Þessi Kristján sem fyrir mér Spread love! Nei. Hann drepur leið, sko. Þetta er svo heimskulegt. Ég hló með vitið þessum. Já, þetta er, ef þetta er þekkt fyrir þetta, akkur ætti bara að fara að þetta með einhverja bók og halda þessi allt í góðu. Hann bara hérna að vera í sérstakur, hann bara Jesus sagði mér að gera það. Þetta er orðið Jesus. Hver í fjallar með það? Þeir bara með einhver bóin eros, þetta bara Eru klikað? Ég hef verið svo til að sjá þetta, hann er bara geðvegt ánæmis alveg sig. Bara svona, hérna mínir menn! Ég er að fara að bjarga ykkur. Guð elskar þig! Ég skal sýna ykkur heiminn! Hvað er þetta? Akkur eru að brenna mig? Vil ég ekki komast í himnaríkja? Akkur eru að skera mig bunginn? Þetta er ekki fallega gert! What would Jesus do? Þetta er ekki lægið með sérli. En þú veist, veldi hvað þess að hlæja þessu? Ef þetta var í Íslendingu þá væri bara, ó, nei, Elvar. Nei, ég myndi samt hlæja. Þú myndi samt hlæja? Ef hann var að predikra eitthvað Jésús þarna, já. Já, þetta er... Hann er nógu heimskur eitthvað. Þetta er... Ég með þótt, þú veist, ég er svona að hlæja þessu, spólum til baki með tónlistendamins, það er nýbúið að vera að kynna mig fyrir geðið eitthvað kristnileg músík. Þannig að þú bara fílar þetta allir. Treist og gaur, svona Christian music fær úkislega bad rap. Og ég var fyrst að bara það, nein, er ekki hlusta á það. Nei, ekki, nei, ekki spila þetta. Og vinkar mig bara svona, gaur, ég segi þér að þetta er ekki svo heldur. Og ég bara, ok, og svo bara, wow, það er bara hella gott. Þetta er ekki eitthvað svona, það er svo heldur, eitthvað svona, la, la, títi, títi, títi. Nei, þetta er bara svona venjuleg músík. Bara með svona Jesus Ívar var svona rétt í því. Vatn í vín. Það er hljómsveit sem heitir eitthvað For King and Country sem bara geðveik hljómsveit. Ég bara, vá, þú myndir ekki halda þetta fyrir kristin músík. Það er góð kristin músík þegar þú veist ekki að þetta er kristin músík. Þetta er bara Christians making music. Svo kynst ég fyrir hérna, einn af bestu röppurum er Jay Monty, einn af bestu röppurum í heiminum. Hann er kristin röppari. Jay Monty, hann myrðið svona 90% rapperum út í dag og hann er bara Christian rapper. Þetta er alveg stórt batterið hann út í bandaríkunum, sko. Já. En þú veist, er hann bara get clean og þú veist, hann er ekkert hendi ykkur En ekkert blóðdóra með eitt skilur. En þú veist, mannlega, Rakim, hann hefur aldrei blóða heldur, hann er ekkert Christian. Yeah. En hérna, það sem þeir missa mig í Christian rappinu, það er eitthvað sem er eitthvað bizzle og dizzle, ég bara, jálega með hljóðst hann, ó, hann er geður koma þér. Svo kemur viðlagið eitthvað hjá þeim og þá ég bara, wow, bara, ég, þau tala um alltaf svona, þetta er svona gaurið sem er svona hérna born again, þetta er svona fyrrverandi gangsterar, sem er núna orðið svona frelsaðir. Svo alltaf bara, já, ég gera þetta og gísla harðið guttunni, og svo kemur einhver viðlagið bara, hallelujah all day, hallelujah all day, hallelujah, og ég bara, þarna mistur mig maður, þarna var einu móf, sko. Þetta er alveg stórt batterið þeirra líka, sko, það eru uppistandarar sem eru bara, þú veist, að fara í kirkjur og eitthvað svona. Hæ? Já, ég var að horfa við daginn. Þetta er svona Kristín uppistandarar. Já, bara tónlistu allt mann. Þeir fara bara, þeir eru að pakka playið sinni, sko. Ég veit, það er svona í peningur í þessum maður. Já, þeir eru svo trú. Hvað heitir gaurinn á þeirra sem að gerði sjúklega að finna Batman-sketsina hann að Where's the Commissioner? Pete Holmes. Hann er alveg trúaður í drastlega. Já, er hann trúaður í drast? Nei, hann var trúaður. Oh. Núna er hann eitthvað svona, hann er get spiritual en hann er ekki Er það bara svona þættir hann segir trú? Já, hann var alltaf bara já, já. Byðja á öðru klukktíma og okkar. Já, hann ólst upp eitthvað svona í geðið svona trúaður í kirkju en Er það bara svona þættir hans? Hann er svona hálftrúaður. Já, var ekki það svona Crashing, já, ég fílaði bótt. Þau eru geðveikir, sko. Fílaði bótt, sko. Ég held ég bara að horta okkur að finna eitthvað með þér.
Já. Ég vona að fá aðra seríu með þér. Hvað er komin margar seríu þessi? Eina seríu held ég. Nei, tvær. Eða tvær, já, ok. Þetta snill, þú fá alvöru svona komedians að leika sjálfa sig og hann held að gista hjá þeim. Já. Ég held að besta var... Geðum við struggle hjá hann, sko. Hver var hann leika? Já, hérna, T.J. Miller var góður. Já. Bill Burr var í, í tveim þóttum með þig. Hann fekk svona ekki að gista hjá Bill Burr, það? Jú. Já, það, er, það? Það er í nýju seríunni, sko. Ok, það, ég ekki búin að sjá það. Svo Bill Burr að koma til Íslands, maður. Ég búin að sjá, ég var þetta seinast að var, ég þetta pottið þetta fara aftur. Fórst á hann síðan? Hann upp ás uppstandur minn all time. Já, gengilega. Eða það var Louis E.K. Akkur, hvað er núna bara með svona runga sem ykkur er gælli og hvað með það? Hann er ekki að koma neitt nýtt dæmi. Hann er bara svona gælli. Nei, hann þarf að býða hann. Kíló ítla fljóttur að fara í vörna. Hvað, akkur? Akkur að hata hann? Ég hata hann. Ég runga mér í þér. Ég horfði að málið er, mér finnst þetta Me Too Movement fara að eyðileggja svolítið mikið ferlum á svona ástæðalausu. Ég er svo fullkomlega He just rungaði fram að því Já, hann spurði mig Og hann spurði mig, Og ekki henni síma eitthvað hann, Ok, hann er freak Hann er, Nei, hann er, og, hann er greinlega perri Já, já, þetta er rosa hann, hann er ekki árasik Hann er ekki að nota ofbeldi eða ég, Ok, þetta Og ef þú ert gælan Sem er eitthvað Ég er bara að skemmta eilu Það er eitthvað meira að þér Það er bara Hérna er einhver frægur virtur komedian sem þú vinnur kannski fyrir, I don't care sem rungaði sér fram að þið Sarah Silverman kom út um daginn og sagði bara svona eitthvað hann rungaði sér stundum fyrir fram að hana, þetta var alltaf svona djók sko og stundum spurði hann bara, maður rungaði fyrir fram að þið gerði það, stundum ekki þetta var svona djók af því að þau Double joke! Já, en það Það bara grína! Double flip! Tekur ekki djóki! Þetta var svona grín og ekki grín en þau voru, þú veist, þau voru með sama vald og svo kom svona skrítin punktur þar sem að Hann var að gera þetta fólki sem var að vinna fyrir Já, hann tók, nei, þetta voru uppistandara Hann tók ekki eftir því að hann var orðin svona hærri í keðjunni, sko Og þú veist, hann fann ekki fyrir því já. Hann fannst bara eins og hinar voru Jafnar, þetta er það sem Sara Silumann sagði já. Og svo gerði hann það Og svo áttaði hann sig á þessu Þegar þetta var skrítið Bara svona, já Og þá hætti hann, hann hætti þú veist 2004 eða eitthvað Já, er hann hættur að gera þetta? Já, ok, þannig er þó Hann er búin að vera Jerk free since 2004 Já, ok, ef hann er löngu hættur þessu, what the fuck? Já, þetta var, þetta er aldrei gamalt þetta dæmi Ég maður ekki þá 2004 Þessna finnst mér ógeislega steikt að gæðin Hann er búin að vera að horfi núna í akkurat áreila Ég var í flugi frá hérna Perú fyrir ári Já Og þá var las ég þetta Hann bara Louis C.K. að vera að taka allt í burtu og honum eitthvað Hann er búinn að vera í burtu núna í akkurat ár og það var allt brjálaðan daginn þegar hann fór upp að svið í einhverju svona uppistandsklúb Já, þú veist, á hann að vera í bara, á hann að ekkert að vinna aftur Á fyrir hans bara klárast út af þessu, þetta er alveg út í fucking Ég skil kannski ef hann þarf að bíða aðeins lengur en við getum ekki leift honum aldrei að vinna aftur Þetta er komið, þú veist, það var allt til, bældi hvað hann misti mikið Var, og þú veist, hann var ekkert að henda í hérna Kevin Spacey og kom með einhver svona lélega afsökunum svo. Hann kom með, ég er hommi Þess vegna var ég að misnota 14 ára strák, ég er hommi Var ég búin að segja Geðu ekki afsökun, ég er hommi Var ég búin að segja frá því þegar ég fór í skólan en þennan dag Ég vaknaði og fyrst sem ég las bara Kevin Spacey kemur út í skápnum og svo las ég svona rétt yfir reyðingina Og svo fór ég og allir vinir mér bara, búin að heyra Kevin Spacey Já, hann ekki samkynnaður Þannig bara, hæ? Já, ég lasi hvað hann var Það er samt búin að vera orður um mörg ár og hann var í samkynnaður Já, ég, þú veist, þetta var eins og með hérna, þú veist, Harvey Weinstein og okkur svona Þú veist, það vissi allir, þetta vissi allir að hann var ekki að segja þetta Já Harvey Weinstein er samt ógeð Það er Hann er viðbjöður Já, þarna Þú veist, þetta er solid dæmið það bara Me Too, bara frábært, frábært já, að frábært komið svona, hann, já, frábært að komið En með svona dót, þú veist, það var eins og með, eins og ég kláður með Louis C.K. Það var allt tekið í burtu frá hann Hann var með, þú veist, hann átti Hollywood hann bara Þegar það gerir topnum. Já, hann var á topnum Með búin að fjárfesta svo mikið í drastlið og það var allt tekið í burtu Var ekki, þú veist, á misti einhverja Netflix stíla og Showtime og Já, líka sko, daginn sem, þetta gerist daginn sem að myndin sem að gerði, hérna, kom út. Já. Það var frumsýnd Já. Og hann Hvað myndi það? Hann fænir sem hann hét I love you daddy I love you daddy Það er hræðilegt Já, þetta er satt Maður á að lesa þetta svona I love you daddy I love you daddy I love you daddy Harða mig Harða mig Og var hann ekki leika að fá það í plöntur og eitthvað Það er bara til þess að vera góð í náttúruna Voru að tala Louis C.K. Harvey Weinstein Louis C.K. Já, ok Já, Harvey Weinstein var rungsir í plöntur
Já, var hann, já. Hann gerði svona, já, ég horfði eitthvað BBC dokumentir með allt líðið sem hann gerði og talið við sko aðstofkonans og aðstofkonans í 5 ár, gurnir sem vann fyrir Miramax, president of Miramax sko í 5 ár. Þegar, ef allir eru að tala því, you are a horrible person, bara horrible. Þetta var líka svona. Og meirisa, þegar hann er að runga sér í plöntur, þá myndi ég alltaf að veganliði þessi brjálar, er það ekki? Engin. You put it. Þetta var líka furðulegt að þetta var bara eitthvað svona þú ert að horfa mig meðan ég í sturtu. Já, þetta var þannig þegar mann líka sér það á honum. Maður horfir að mynda þessu gæja og maður svona hann er hann setur til líkinn á sig það sem hann á ekki verið að gera. Það er bara ekki svo það, hann var að ráðast á gellur. Já, þetta er bara okkur. Haldaðum allar og með naktar og runga sér yfir taka hendur að þeirra og runga sér sögunar frá þessum mótelum. Úst, það er ekki sens að þetta er sko ekki satt hvernig þau segja þetta þetta er ekki svona, maður svona á þetta er góð leikon eitthvað en er bara svona nei þetta hljómar mjög eins og hann, bara, þetta var líka rúmur eða í Hollywood geðið lengi og svo eru búin að sjá svona ef gamla brandara tala um Hollywood, Hollywood er bara sick akkur enginn að tala um þessi gay tala um þessi 14 ára drengi sem Kevin Spacey sem gera þetta er bara einn hluti af því það er hann. Það er hérna leikstjórinn af Usual Suspect sem gerir sinni X-Men myndinar, hvað heitir hann? Sá leikstjóri? Arnold Hann, yeah, nei, ég maður sá leikstjóri og fleiri þau halda þessi huge svona orgies með underage boys og þetta vita fólk í Hollywood ekki vera, ekki gera neitt af þetta. Já, það er svona pedophile ring svona pedophile, máliðar hérna, Hollywood er bara fullt af pedophiles og sexual hérna, predators án gríns og við erum að tala um í fylki eða í borg þess að þú eiga borgina skilur, þú fór fargið í fangins þarna skilur, við tala um O.J. Simpson fór ekki í fangins og hann myrti konu sína skilur, það fer engin í fangins hvenær fór fræ manneski í fangins þess að hún kærfir eitthvað, aldrei Lindsay Lohan þáttu dag að búið eitthvað að búið þau eru það powerful þarna. Ímyndi bara það sem við vitum er að bara svona svona bara það, svona rétt toppurinn á ísnum pældi hvað mikið ógið er í gangi hennar, bara akkurat núna með erum að tala, þarf að byggla að vera deepthrota einhver 12-ara dreng ykkur hérna casting party. Jesus Kristur. Nei, án grín, skil að segja þeirra. Já. Dark. Já. Velkomin í hópu vík. Dark session. en það er einmitt þessuna sem að hérna þetta er það sem er gott við að Me Too sé svona. En þú veist, eins og hvað finnst þið með hérna, þú veist, núna er þetta allt orðið svona að þeir eru endan að Morgan Freeman að koma ekki að gælla og var ekki að segja, já Morgan Freeman, þá var fólk bara, nei þeir eru bara ekki fucking guðin í brúsum mæti þeir eru bara þegja. Nei, en það sem ég segja, þú veist, það er ekki. Það er núna bara, ef þetta kemur, einhver situr eitthvað á netið, þá er bara búið að dæma manninn, hann búin að missa vinnuna sinna, þú veist, Björn Bræ, gott dæmið þar sem gerist þannig daginn, þannig að þetta blessa þuklana sem að var reyndar alveg hefið perralegt, en... Björn Bræi? Ertu ekki búin að, hvað, ha? Ég fylgist, ég horf ekki neitt íslenskt sjónvarp eða útvarp. Með Ísland, þú ert ekki búin að heyra þetta? Kom, það var Hullabot. Myndband að ganga á það sem að var einhver stelpa, eitthvað svona, með rosalegan svona svip, svona, ó, ég er að ná honum, þannig las ég svipin, og hérna, og sem skiptir mynda, nei, og var svona af hérna, og af, síðan satt, gaur vera snert á sér rassinn og taka alveg mjög vafasamt þukl, alveg, já, frekar svona gróft, og hérna, svo skiptir myndaðalni, og þá er þetta Björn Bræi að káa á hann eða, og svo kom ég ljósa að hún var 17 ára og okkar svona dott, og það var bara, sögði allt upp úr, ég trú ekki að það var ekki séð það, sögði allt upp úr, það voru allir að senda þetta vídeo, var, fór á Snapchat, bara, þú veist, klukka svona 9 hvernig þið bæði helgar fór á Snapchat svona 9 á sunnudagskvöldi ég var búin að fá þetta á senti mín svona 30 sinnum og ég var alltaf bara svona hvað á ég að gera með þetta þannig að vitum við eitthvað, þú veist, vitum við baksöguna þessu var stelpan búin að vera að reyna með hann og svona bara, hún er 17 ára, ok, akkur er hún niður í bæ klukkan 4 á nóttin og hvernig átti hann að vita einmitt að hún væri 17 ára, það er rosalega mikið svona spurningu sem ég svona ég á ekki að þurfa að dæma þetta og heldur ekki fokkin liðið sem er að missa sig yfir þessu. Þetta er ekki þeirra mál að dæma og stelpan kom síðan fram, þú veist, þeirra að búa Björn Bræi misti vinnunum sínum daginn eftir, sko. Hann var reikin að rúf daginn eftir. Nei! Paldi, klukkan 9 um kvöldi á sunnudegi
hann var búinn að missa vinnuna klukkan 8 á morguninn. Vá, það brjála. Já, það bara þú veist og svo kom stelpan daginn eftir það bara. Heyrðu, halló, hann búinn að þú veist hringi mig og biðjast afsökunar. Þetta átti bara að fara til vina mína og þetta fór úr böndunum skilur, þú veist. Ég ætla ekki að eitthvað svona. Mér skýt saman með þetta, mamma mín og pabbi skýt saman með þetta og samt var allir bara hann ógeðslegur, bara drepum hann. Hann fær aldrei að vinna aftur. Hann fær aldrei að koma að gera börnin mín aftur. Já. Þetta samt fjölmiðlum að kenna sko. Bara að setja allt upp. Ekki bara. Ekki bara því að þú veist það var búið að deila þessu vídeo út að þessan eru fjölmiðlar að grípa þetta, skilur. Það var búið að deila þessu út allt, þú veist. Ég var búinn að fá þetta 20.000 maður var komið á Hvernig fór þetta fram hjá mér? Það er enginn að senda mér þetta. Það var stók að senda mér þetta. Af því mér fannst ekki komin einu við, skilur. Þetta mér fannst þetta, þú veist hvað ég gera mér. Ég hefði getað að bjarga starfinu mönnum, skilur. Hvernig? Við erum bara hringbari rúf. Ráklæti. Hringbari rúf þessi herri, strákar. Hann sleppur. Kíló segir hann sig góður. Kíló segir hann sig góður. Nei, þú veist, þetta... Ég var að segja til að vera með nóvald. Það er gaman. Það beinni skar rétt þessu býta eins. Já, þetta dæmi með þetta. Þetta sleppur, ok. Nice. En þetta það sem ég þólíki með að fólk er alltaf í norið bara dómarar, skýrur. Þú veist, það er bókin og Birgitta Haugdal og hlýtur þú að búin að sjá það. Kíló? Hvað? Með bókina bókina með Birgit Haugdal jólabókin bókin sem hún að gefa til hérna fyrir jóla svona barnabækur heldur þú að ég sé að lesa bók það er eigin kíló það pointið í þessu það er ekki pointið í þessu samfélagsmiðlum það er búið að vera núna bara heitast á málið núna í fjölmiðlum er sem sagt ég er daglega á samfélagsmiðlum ég er ekki sér nei ok ég er endar öfundan að þetta er svo heimskulegt þetta er nefnilega þetta er steiktast að dát sem við vitum ok núna ég spenntur hvað gangi með Birgit Haugdal hvað gangi með Birgit Haugdal okkar ást íslenska ást kona hvað gangi með kona ást í liminu hún hérna hún gaf út barnabækur og ein barnabókin var hérna Lára eitthvað heitir hérna aðalpersónan Hún finnst alltaf, fólk alltaf ekki á barnabækur Já, já Það er peningur í þessu Það er ekki peningur í þessu Já, þetta er, þetta er solid En og hún í þessari bók þá skrifar hún síðast hérna, að Lára fer til að tala við hjúkrunna konuna og það var allt brjálað af því að var ekki hvað hjúkrunna fræðingur Já, hjúkrunna fræðingur Já Ha? Já, og það bara það kom, setti einhver pistil á netið bara, Æ, bara, kom til bara ég hvet fólk sem að kaupir bókinina Birgitu að hérna kynna útskýra fyrir börnunum að þetta heiti hjúkurna fræðingur ekki kona svo, og svo kom annað pistill bara þetta fáránlegt hjá Birgit og hún átti að vera búin að googla þetta var samt fyrsti pistillin ekki fyrsti pistillin var bara svona mjög rólegur en svo voru fjölmiðlar bara Birgitta er búin að fá hita yfir bókina sína Þetta eru hjúkurna fræðingar og svo bara og það er búið að vera núna bara á hverjum degi bara Birgit really? Já, yfir þessu Þetta er svo asnalegt Og ég er bara svona, ok, shit, hvað ég vona að fólk kaupir þessar bækur bara til þess að tróða sokk upp í þá sem ég væla maður Ég held að það verði mest selda bók Hversu gott höfuð þeim á Íslandi ef við þurfum að væla yfir þessu Svo er bara alltaf heimann í dag Já, baldi eitthvað líð okkur gott Það er bara, nó Við allir vita að ég er gender fluid í dag Já Ég veit ekkert hvað gender ég er Já, með hvað tíman er dagsins þú veist svona eftir klukkan þrjú þá er ég strákur eða maður en fyrir þú veist nú kvöldin er ég svolítið kvenlega þá er ég hjúkur þá er ég hjúkur það er halló hjúka herru þeir hljótt herru þeir eru pottir búin að fylgja sem þess að fá þetta síða já sétt ég bara þú veist alveg hver að það síði nei Nei, er það að tala um það Þú varst að gefa henni færi Solborg með þessi síður Solborg á þetta Og ég held nú var alltaf bara pep þetta Nei. Ok Er það að tala um eitthvað svona kallmenn að senda tipmyndir og eitthvað Já, þetta er Sumtan er svona, þú veist Ég er ekki mikið búin að skoða þetta En ég búin að skoða nokkar hérna, Ég er búin að fara í geðum þetta allt Það er sumt sem ég búin að skoða þetta Og sumt er ég bara svona, ok Annarkvort er þetta 13 ára strákar að senda Já, eða útlendingur Útlendingur Eða bara einhver sem vantar í hausinn Þetta er ekki heil manneskja Þetta er ekki heil manneskja Ég vil segja meira hlutin, já svo er alveg þú veist eitthvað svona En samt, það hlýtur að segja svolítið Þegar 13 ára strákar er að tala svona Já Þetta er ógjöld Þú sérði alveg bara, hey Sýndi mig myndir að tussuninni og bara nei, það gerur, ójó, ógísla hóra þetta er pottir krakki 100% krakki en þegar við vorum krakkar ég var aldrei að tala
svona? Ég var klifrandi í trjám kíló. Ég var bara ég var þar uppi bara að reyna að ná mér. Ok, ég skal segja reyna svolítið djúsi sögu. Ok, okay. Ok, hérna enginn af vini mínum hefur lengt í þessu. Ég held að það var bara normal thing. Það er ekki nefnileg nöfnin einn. En svona að segja svona 8. 9. 10. bekk. Það var bara mjög eðlilegt að fara í svona afmælispartí, skilurðu? Mm. Og það endaði upp sem svona rungpartí. Okay. Þetta stelpur voru að runga þetta strákina. Lendi aldrei í þessu? Nei, eins og ég var að segja þetta rétt á hann, ég var klirði í trjám. Ég ólst upp í 150 mann á bæ, það var ein stelpur í bæðum mín. Þar er þetta, þar er þetta, þar er þetta ruglaðast. Nei, í oftast í svona lítið, smá, alveg bara smærra en Ólafsjörður. Það er þetta oft bara eitthvað svona, einhver geðviki. Ekki ef allir eru skildir, sko. Já. En það var svona the freakiest thing sem við gerðum þá. Já. Skilur, og við vorum öll í sama herbyggi. Ok. Já. Og hvað var þetta eitthvað svona keppni, var þetta eitthvað svona regnbogapartí? Stundum var þetta keppni, en það var meira bara svona forvitni, skilur. Já, já. Hvað aldur þetta tala um hana? 8-9 bekk, þetta er svona 14-15-16 ára. Þegar maður sér 14-15 ára krakki þegar maður bara svona Þetta var svona the craziest thing sem við lendum í með í dag, þú veist. Og það, við tölum aldrei neitt, við svona stelpur eitthvað svona, já, rungaði með tussæðin, já, alveg spúið þetta brjóstina þér, þú veist. Nei, veist, klám var ekki til, það var ekkert internetið, skilurðu? Þið voru ekkert að gefa þeim eitthvað kokslega. Ég var ennþá að runga með sko Hakkjúpsblæðið. Við tókum gott tölum sessionum við þetta um daginn. Já. Þá var ég að tala um að ég og Arnór vorum heima að runga okkur yfir Hakkjúpsblæðið. Nei, ok. Það var að runga efni þannig þegar maður var aðeins yngri. Já. Það var að Hakkjúpsblæðingur. Það fara hennar flott yfir dótið, búm, brjóstahaldurar. Já. Það var alltaf þannig bara, og þau fengu alltaf eitthvað svona hérna beauty queens eða eitthvað til að vera þetta að mótilast. Það voru svona fræja gælur að mótila Hakkjúps hérna prostahaldar. Maður sljóma svo geðu ykkur perri. Nei, þú veist, þetta er svona vandabar. Hvar last þú smáalettir í því? Hvað sá alveg hver þetta var? What? Já, aðal gæla. Svo því mann, Ástís Rán var hann eitthvað tíma þú var yngri og mér þetta séu heyrt. Ég séu heyrt og gott. Þessi var það aftast, síðast stúlkan, það er bara, wow. Ég man eftir þegar ég var svona 10 ára, sko, þá var hérna, bróði félag minn, átt alltaf síðu hirt. Jó. Og þá, ég svona laumaði mér, það var, brjóst. Muni eftir blæðinu Samuel? Nei, við erum ekki þar, sko. Nei. Var það bara fyrir sunnan? Það var svona, það var svona 70s, 80s dæmi. Þegar þetta var svona síðu hirt sátíma. Samuel. Já. Var ekki eitthvað lag, eitthvað lastað fyrst í Samuel? Nei, pappa vinur minn sem var með hella safna þessu með bílskur. Bara hella safna Samuel. Ja. Ég held að það kom fettisir mitt yfir þessum, ég elska 80s gælur. Ég elska 80s myndir, uppáhaldstegundar myndir mín eru 80s, early 90s myndir. Og því ég sé gælur úr þessum myndum, þá er ég bara, ég verð svo spólgræður, sko. Okay. Og allt svona, þessu hérna, ég fíla ekki two-piece bikini, fuck that shit. Ég fíla þarna high-waist, þarna sem leggin hefur gett langir, ef ég fann ekki þar hann. Hvað heitir eftir gælan sem að var bara pósterið fyrir það í mörg ár? Þú veist þetta, hérna, hún var í hérna Master of the Skies, kósa smáatrið. Var hérna, ég veit, hún með braids að það. Þóttist vera hún þegar að var að brjótast inn í eitthvað. Hvað heitir hún eftir? Hún var alltaf pósandi á strönd. Ég veit. Pamlandur? Nei. Undan því, sko. Já, hún var... fuck, maður, ég ætla að finna það, haldið að fara að tala. Ég veit hvað neitt, hún líki hérna Charles Angels þáttunum. Já, maður séu það. Hvað heitir hún? Ég er bara ekki að tengja neitt, sko. Ég er nú miklu eldri en því, maður. Já. Ég er bara old, gamalt perri. Það er málið. Nei, málið er... Já, en með þessi rungpartí, varstu búin að... Þú veist hvað... Ég ætla eitthvað að gerst. Nei, var alltaf að leita þær að innlæti það. Hvar er þessi rungparti? Það var alltaf var eitthvað svona. Ég sé ekki alltaf, en ég vil eitthvað var eitthvað svona afmæli. Bóderek. Já, svo skilja. Bóderek. Hún var alltaf bara svona póstir. Já, hún er það póstir sjálf. Svona fyrir svona sitt, 80 skiljóðar. Já, já.
En þú ert allir svo rúkpest í um eða. Nei, en ég satt alveg búin að, þú veist, ég hef alveg heyrt sögur af félögum minni sem áttu heim í minni bæ, þar var þetta sko, það tóku þér átt þegar þú fór í skólaferla og svona, það var eitthvað, þú veist, það var allir svona í kojum og það bara slökkt ljós, svo sem er fyrst, nei síðast að fá þér aumingi, og það var bara gamla góða rung sessionu sko. Já, okkar var með gælum. Já, þannig voru þið bara með slökkt ljós og það er no home og það. Við vorum ekki bara strákir að herbyggja rung og okkur öðrum. Það var chicks rungund okkur skilur. Gæs. Ég man ekki eitt dæmi, þú veist að vissi einhver tippostur var, eitthvað yfir partí. Og næst ég bara nefnt að nefna það. Björnbræði. Björnbræði varna. Og var bara vatni alveg mikið tippost maður. Nei, þú veist, við sáum tippost hann að fyrst getið þú. Í partí? Já. Já. Og við sem ekki hvað það var, mann stelpur það voru, is that so weird minning. Og það voru alveg bara svona, hvað er þetta? Og svo við þetta bara, við erum ekki neitt. Við vissum það ekki, skilur þessu ungir, bara svona, taka svona, Voru það snerta tippa á þessin? Já, ekki ég, stelpur þar. Og bara tjekka á þessu? Já. Hversu ruglað liðið var þannig í Keflavík? Það var bara svona forvitin, skilur. Já, ég veit það, sko, en þú veist, lendi ég í sko mínu fyrst á eina chubby chaser. Eina sem hún vildi gera var að make out og nutta með bumbuna. Þú veist, hún vildi alltaf bara sýnda með bumbuna hérna. Svo bara, veist, fór mig einhvern veginn inn í skáp og hún bara, veist, og bara, veist, elska bumbuna mína. Og þá var ég bara svona, wow, they get lame, veist, mér langar bara, veist, fór tótið, ríðið eða eitthvað. En síðan því eldri, það er bara svona, hvar eru þessar gælur? Hvar eru þessar chubby chasers? Hvar er gælan sem vill bara sjúga bumbunum mína? Þú veist, hvar er hún? Where are you? Hvar eru þið? Hring í mig, ég er down. Kíló, kem, sitt í á, snabbt ég að þetta þetta. Ef við góða þetta bumbutur að knúsa. Og ég hef of ungur að njóta þessi bara svona chubby chaser. Hvað varstu gamallið þetta var? Ég er svona 15 og 16. Og varstu alveg komið með bumbu það? Varstu, já, já. Ertu alltaf búin að vera alveg svona pínu stór gaug? Ég er búin að vera þykku bara sem ég var svona 12 ára eða eitthvað. Já, en hvar er þessi gælur? Það er hljóta að svara kallinu. Ég er nokkuð að segja. Þú ert búin að henda fram svona mating call. Og líka annað, ég seti annað fram hérna. Ég er svona þreyttur á gaugurinn þar alltaf pull the first move. Nei. Gælur, bjóðu okkur í date líka, skilur. Nú er ekki svona kjaftaði. Eitthvað svona, þið viljið jafnrétti og eitthvað svona, gælur, já, þá bara bjóðu mér á date. Skilurðu? Og þú sérð að ég er svona smá feimur að kissa þig, kistu mig samt. Skilurðu, ekki bara bíði eftir ég gera. Þú sérð bara, æ, herru, hann er svona ekki nóg örugum að sjálf þessi. Þá bara kissið þú mig og það bara máli dögt. Ég erum svo komst þarna inn með planið að finna einhver til að sjúga þið bumbuna og taka þið út og stefnum út. Ég var bara að randa mér að hugsa það. Þú ert að benda í myndan að taktum sjúga með bumbuna og kistu mig. Bjóttu mér út að borða. Bjóttu mér út að borða, sjúga með bumbuna. Hann kom inn með svipinu svona, oh, I'm gonna get my belly set. Er ekki kveikt á myndu alveg? Robert. Ég var bara randomlega hugsa um þetta. Já, já, það er ekkert skrítið. Já, fólk haldi í sig alltaf svona hress og kátur, alltaf svona, nei, ég hef miljón hlutilega kvart yfir, ég er svo mikil kvartari, já. Ég er svo ómikil kvartari. Sum segja vælari, ég þóli það ekki, það er það vælandi eitthvað. Nei, ég bara... Kvartari. Ég er bara kvartari. Ég geggja spurningu gær, ég ætla að henda hann á þinn núna. Ef þú mætti taka út svona einhverja, bara eina tilfinningu svona sem að þú færð, hvaða tilfinningu myndir þú taka út? Óryggi. Já. Næs. En þú varð nú? Já, sama örugglega. Óryggi. Gott svar sko. Pæli hvað mér komast langt ef þú finnir ekki fyrir óöryggi. Eða yrður bara einum of. Já, ég held að kannski yrðist bara sociopæði það. Já, bara, bara svona, ég get allt, það. Nei, þetta komið nóg, nei, þú veist bara heimskul, Taktu titlingina þér á borðinu? Nei. Sjúðu með fokkið bumbuna. Þetta gæti kannski dotti í spók. Settu tungurinn aflan. Ég valdi stress, en með því samt ég spurði samt sko hvort að því, þú veist, eins og með svona adrenaline rush,
Það er náttúrulega bara form af stressi skilur já. Þegar maður er búin að stökka svona Vá, ég gerði þetta já, já. Það mætti ekki færi burtu já. Ég myndi vilja bara svona venjulegt stress Svona, þú veist, svona oh, fuck, ég á eftir að gera þetta Oh shit, akkur ekki burtu Svona kvíði einhvern veginn ég myndi vilja losna það, sko Jú, sammála er Jú, veit, erum við fucked up, strókar? Nei, við erum fullkomlega flottir man. Nei, það alltaf eitthvað Veistu hvað erum geggjaði gaurar? Veistu hvað, ég vil sjá gallarnas nökkva Ég skal segja þér, það ábyggilega eitthvað dögt bakveðina mann Einhver að beinast Hann of fullkominn, sko Hann of perfect, ég bara svona Meh, þú veist, er eitthvað of perfect, ég skal lofa því, hann ábyggilega hann ábyggilega fjöldamorðingi eða eitthvað skilur bókamál ef við myndum fara í fréttina daginn eftir bara, nökkvi fjöld fjöldamorð, ég bara þú myndir bjóða allir mér partí nei, ég bara segja þessu hann svo fullkomin eitthvað það, maður sér eitthvað galla á honum it's not normal, dude það eru allir með galla Það, ég komast að göllum Já, þetta er Þú bara grafaðast típur Grafaðast típur í það Glæsilegu maður, ég neytu því ekki Sjáðu þetta nökkva, takk fyrir að leiða okkur og taka bara podcast Já, bara Ekki hérna, ekki reyk okkur Getur ekki reykið mig Já, þá var sér búin að vera að tala bellysakkinu Leða okkur að vera maður Sting den inn að blann Lennur að horfa á okkur Horfa á okkur Horfa á okkur Þetta er gaman hvað Við förum alltaf í svona alvarlega náttur Og svo bara svona hverfur þetta í eitthvað skrítið Já Jú, alltaf líka fyrir háti Já, ég er með kenningu sko Allt svona over fitness lið á netinu já. Sem er alltaf bara já lean body alltaf bara ég held að þetta lið varstu arabjörnur lean body það er bara mér þetta fólk er svona mest að fela eitthvað já veist þú alltaf bara svona sjáðu hvað ég fucking góð formi sjáðu hvað ég heilbrigður ég svo fucking heilbrigð það bara svona Nei, það ekki heilbrigð Ekki andla heilbrigð Ég heldur þess ég ekki Þakkarlegt svona óryggjur spilað Það veist, ég er ekki að setja út á það að fólk sé í góðu formi Langt frá því en ég er að tala Já. Þú veist Jú, ég var að spekulært þetta með Allt er gott í hófi, finnst mér svolítið Með kvenmanns líkamann Þegar maður segir gælur sem er ekkert feiti en eitt Þú bara lítur held vel út Samt er hún með Líður hún illu í líkvunum sínum Mér veist það pyra með pínu sko Já, nú veist, það er ekki henni að kenna Nei, ég veit það Þetta er bara innrækt inn í henni, öll þessi ár Og ég var að spá því sem daginn ég var eins og þú hugsa bara svona Æ, ég skildi ekki með, þetta er bara eitthvað ruglu Núna fer ég virkir að spá því sem bara veist, Hvað á svona sálarlega áhrif Að vera kvenmaður veist. Það er bara miklu verra að vera kvenmaður en okkur til að kæll maður Já, Ég veit ekki, ég hef aldrei prófað að vera kona Nei, veist, ég er feitur Mér liður gett illa Hár réttum tíma Mér liður gett illa að vera feitur Það er alveg, ég skal bara viðkynna Mér langar ekki að vera svona skilur Ég er oft langa Þetta var allt undir mér komið skilur að grenna mig Það er nefnilega máli En ég geti aldrei ímyndið mér þegar ég er orðin komin með það bodytípu sem ég vildi að ég myndi samtlega illa En heldur að myndi vera þannig Það gæti alveg að meðan maður gæti farið í svona bara svona hvað heitir það Svona maníu Já, detti ykkur svona maníu bara svona, fuck Já Þú veist það Og sem ég langar bara að missa svona 50 kíló og þá er ég bara sáttur Eitt sem að mér finnst alltaf ótrúlega sorglegt að horfa að þeir sé myndir á netinu hvort sem er Facebook eða Instagram eða eitthvað Þegar það er verið að pósa oftast er þetta stelpur sem er að pósa og rifbeinin sjást og captionið er allt að koma hvað er að koma að þú dettir í sundur eða þú hvað er það þetta er bara svona anorexia þetta er bara sjúkdómur sem að veist, þarna er bara svona já, ég er að ná markmiðið mínu sem er greinlega bara beinagrind sem er ótrúlega sorglegt af því að þetta fokkar mann upp skrítið sem sjúkdómur já. Og sér alltaf sjálfa þessum feita já, pældið bara þú getur verið að sinni sundur og bara ég er feit svo feit bara anstæði sjál og hal já djakbla lett á nér hann maður nú hvað leiðin til þetta
bara hann, veist, hann er geðveikt frægur bara leik í biljón myndum ja. Þú getur ekki nefnt eina mynd fyrir utan hérna, High School Rock eða hérna, School of Rock sem er góð með honum Tennessee, yeah. myndum gekk Ég horfði á hana aftur daginn, þú veist, ég ætla að sjá hvernig hún sé góð Ég ólst upp hann, hún er svona daldið legendir Er ekki líka hana, hvað eitthvað hún aftur hana, hjartaknúsar myndin, Holiday Er það ekki líka mynd sem allir elska? Nei, ekki, ekki nefnt eitthvað svona Ég bara segi benda það ráða, skilur, það er markopum fyrir það Jack Black er einn ofmetnasti grínleikari ever Nei, nú ætla ég að vera ósammála, ég ætla að vera rosalega ósammála hana Nefndu eina geðvika grínmynd með honum Einmitt, komið með það Ég að blanka, býta það Hann er alltaf sjúklega fyndin samt, sko Nei Jú Nei, maður, það er ekki til ein man. Klassisk mynd Ég er ósamlega hann, sko Ég ætla að vera Ég fílaði hérna Be Kind Rewind Já, það er ekki hann það er Michelle Gondry Skilur, hann er snillingur baku þessu mynd Þú getur sett hvert sem er þessu mynd Nei, eina myndi sem Jack Black er góri er hérna School of Rock og High Fidelity með John Cusack Ég fíla hann líka En Veist, ég, hann, og veistu að hvernig er góður í þessum myndum utan, ef hann er aukaleikarinn í mynd þá er hann að geða ykkur ef hann er aðaleikarinn í mynd, myndin sökkar þú sagði sem skúla rockur ykkur já, það er eina góð myndin hans það er bara mynd sem, það geti engin annar leikja sem myndin hann já, ok hún bara hönnuð fyrir hann hann er ekki lélur í Jumanji ég er ekki mun að sjá Jumanji það er að tala hann er ekki lélur í henni Já, en það er the ensemble cast sem gerir myndina góða. Nei, það er bara mjög góri. Þú horfður að Dumb and Dumber, þú er bara, já, Jim Carrey, fucking snillingur. Já, já. Þú ert aldrei að horfa að Jack Black er fucking snillingur. Nei, ég er að segja ykkur, það er búin að voru að heila þú okkur að þið aldrei að Jack Black segja ykkur snillingur. Akkur kemur hann á eðalegu Jack Black? Nei, hann er svo langt frá því að eðalega Jack Black fyrir mig. Ég er ennþá mikið Jack Black. What? Já, ég elsku til NSD og hljómsveitin á músíkinu I love all that shit en mér finnst hann bara svo búin að fá alltaf mikið tækifærum og ekki að standa upp nafninu sér Jack Black, hann er ekki með hittara Heyrðu, hann er hann ekki með hittara og hann er með hérna Never Ending Story 3 á sínum feruskóð sem er 3,2 á IMDb hann leki einnir svona semi-alvarlegri mynd þar sem hann drapi einhverja konu What? Það er 2013 mynd hérna Ég tek tilbaka sem ég segi það Nýja myndin er net eitthvað sem kom á Netflix með honum sem er Pólskagurinn Pólskagurinn Ég eftir að sjá hana Hún var góð Já. Nacho Libre Nacho Libre er lélegasta mynd ever Það er hræð Come on, strókar okay, Það er lélegasta grímin Ég er ekki að sjá hana síðan í 12 Ég er sammálaður að það Hún var let down Rosa let down En hún á sína spretti samt Nei, Nacho Libre er versta grínmynd ever Ok já, Og líka myndir hann sem hann er stóri kallum þetta litla fólkið Hann er bara leikið svo mikið ömuleg myndum Hann er búin að gera sér drast Já, hann er alveg, þú veist Menn með alveg gera drast En hann fær alltaf tækifæri að vera í aðal hlutverki aftur Ég veit ekki að hverju Nei, hann er, þú veist, hann er ekkit Ef ég fer í gegnum þetta, bara ég var ekki búin að kveika Hann er ekkit aðal hlutverkin í ótrúlega mörgum myndum Ég svona þegar ég að skoða þetta Þetta er rosalega mikið að drastlega mikið að sjá sko. Já, Jack Black má fá ekki sér Ég fíla hann samt sem mannskjöldtæk Ég vona hann gera það bara farulega vel Já, hann fekk hann að handa dæmi daginn í Hollywood Handa? Hanna, á gangstæðinni En hvað, gætirðu að verið sammála að hann er góður aukaleikari? Já. Það er eftir góður En svo hann leikur hérna King Kong Hann leikur hérna Já veit, það er alltaf læg En besta hérna, aukjöldur kjans er hérna I know what you did last summer 2 Þess að hann leikur Guður með dredda Og hann er smaka weed alveg, Dude bro Check á því Það er hilarious Það er bara steikta myndir I know what you did last summer I still know what you did Já, hann leikur still know what you did last summer Baldi Hversu langt átt að fara I still know what you did last summer Kom ekki þriðja? Jú, ég held að I will always know what you did Ég held það ekki, I always know I will always know I always know what you do during the summer vacation I still always know what you do I still always know I am you En við erum komnir í klukkara Oh my god Er eitthvað sem vilt hendi viðbótt fyrir utan Er eitthvað annar leikari sem vilt eðileika fyrir okkur? Eru bara hendi hóprung Hver er uppáhalds leikari minn of all time? Hver? Gary Oldman
Okay. Hann er enda rosalega, hérna, hvað sem er ekki ofmetin heldur. Vanmetin. Vanmetin, já. Ég er að tala sko Gary Oldman sko, allt fyrir aftan 2000, just, 90s. Hvað er hann myndin það sem hann var hann með dreddana? Það er fucking True Romance, já, hann leikur bara ykkur 5 mínútur í þessum mynd, já, og þetta er bara eitthvað besta fucking snild, shit ever. Já. Hann leikur bara, þú sérði ekki þetta hann að leika. Nei. Og hann leikur bara svona umlega svona white boy sem er einu að svarta og bara, you, what's the white boy? Ég bara, you're the white boy, what the girl? Bara, some titties over, I'm like, I'm eating noodles over here, you, what's the, bara, þetta er geður hlutverk. Þið vita að hérna, það er kennt hérna, hvernig á deyja, það gerði Oldman stál í leiklistaskólum, þannig að hann er talið einu bestu gaurin til að leika dauður. Og svo myndum eins og Glory og Romeo's Bleeding, þetta er alltaf bestu myndir, hann leikur svona löggur þegar hann var bara svona leik, alltaf svona psycho, hann leik Sid & Nancy, gaurin hann að Sid Vicious úr hérna Sex Pistols, geðveg mynd. Og þannig deyr gett vel, veistu, hann er fyrst gaurin, dettur alltaf hnýja sín, lætur sig detta alltaf bara á hnýja sín, bara látur sig meiða sig. Þetta er kent í leikinskólum, bara þegar Gary Oldman eitthvað Way of Death eða eitthvað. Það er enda rosalegt, það er rosalegt, bara eiga það. Hann dói Harry Potter líka. Já, ég veit að núna er hann að leika fullt að sitt í svona Harry Potter, Batman. Var hann í Harry Potter? Já. Hann var hann að Sirius Black. Hann var hann að Skip from Excalibur eða eitthvað. Ég var endur að horfa á Harry Potter en það. Ég leika, ég var svolítið fúll þegar hætti að leika vondagall, hann hætt ára 97 eða eitthvað bara ekki leika vondagall aftur. Hann leik bestu vondagall, hann leik það í Leon, hann leik það í Lost in Space, hann leik það í Fifth Element, hann bara alltaf leika vondagall, hann var svo góð vondagall. Til dæmis, Leon, hann er bestu vondagall ever þar. Menni ekki þetta Leon? Jö. Fyrsta myndina með, hérna, Natalie Portman. Já, og franska görum, Sean Hoffman. Ekki Leon the Professional eða eitthvað. Jú, frá Luke Besson gerir þetta. En ég mæli mig að horfa Director's Cut af því, veist það, þar er farið, það var svo 12-13 mínútur og það er farið aðeins lengra með og sambandi hans og stelpunar. Veist það sést greinlega að þau eru bara ástfangar okkur öðrum. En þau fara aðeins lengra með það, skilur þau. Veist hann og hún, veist þau bara, veist þau elsku hvern annan, fattur þau. Þau fara aðeins lengra með það en svona þetta fallegt. Mm. En ekki svona klúran hátt, heldur bara svona, vá, þau eru svo skemmt og einmana að þau eru bara tilbúin í hvað sem er, skilur þau. En Leon, maður, hún góð. Ég er búin að horfa hann á bygglega 15 sinnum með eitthvað. Ég þarf að horfa hann aftur, ég sko sá hann bara þegar ég var yngri, sko. Ungu drengur. Geðveik. Maður líka ásvangan allir Portman, ég var svona 13-14, hann kom út. Ég var bara, hvað gælega þetta? Já, hún er gullfalli. Menur þetta Kristina Ritchie leik í Family, hérna, en Addams Family? Já. Ég var bara, hvað gælega þetta, maður? Maður eitthvað svona stelpur sem var svona hrifur að þeirra maður krakki. Hvað, með svarta hárið og... Já, Kristina Ritchie, maður. Wednesday, hún leik Wednesday. Ég horfði á Addams Family í fyrstu myndinu um daginn til að sjá hvernig hún eldist vel. Já. Eldist geðvikt vel. Addams Family? Gur, ég hló meira núna þessu fullorðin. Ég fyrir þessi mynd er hilarious. Já, og hún er ógíslega vel gerð. Hún er, þú horfir ekkert á hana bara, ó, þetta er eitthvað 90s mynd. Ekkert þannig. Hvað ár kom hún? Mastu það? 92? Já, já. Hún er geðvikt góð. Leika Ron Julia, veit eitthvað þennan leikara? Nei. Hann dó 94 krabba og hann leik hann í seinasta myndina hans að leika hann í Street Fighter með hérna Jean-Claude Van Damme. Já, já. Og þetta er bara, hann er geðvægt virtu leikari. Og þetta er bara svona, þetta er hræðilegt fyrir fyrir hans að enda á Street Fighter. En, ef hann var að lífi í dag, hann mútið sé okkur bara allar að fokka sér. Hann var að deyja úr krabba minn, þannig að seinasta myndina hans, dó bara nokkur vikum eftir þessi mynd var gerð. Og hann spurði krakkana sína. Hann sagði, ég ætla að velja eina myndir að gera. Og ég er með nokkra myndir hérna og krakkana, elsku stýrfættir. Ó, oh, please, pappi, villu leika vondakallinn í stýrfættir. Hann bara, já, ekki máli. Og Gaur, ef þú fara á YouTube og horfa hann leika hérna kall, það er bara brilljant. Það er svo over the top en hann gerir þetta bara fyrir krakkana sína. Sem er ógæðlega cool pappi. Já. Og svona, en svo við elskuðum skilur Mortal Kombat eða eitthvað og við bara, pabbi og pabbi farið að leika vondakallinn í Mortal Kombat á hann deyr skilur. Já. Já, ég mæli endur að checka á Ron Julia heimildarmyndin á YouTube, þetta er bara briljant gaur. Til eru komið með svona
hann sendur okkur með heimanám í burtu, mér finnst það geðvægt. Við erum komin alveg nokkra myndir. Æ, núna er ég komin bara einhver stuð í hérna, sko. Já, þetta er bara mjög fallegt. Tökum manna klullar á þetta. Nei, Kvikmyndaklullari. Ég get lofaði því, Kíló, þar sem við erum ekki búin með 10 podcast einu sinni og þú ert búin að koma tvisvar. Að þú ert eftir að koma aftur, það er alveg 100%. Já, já, bókamál, sko. En já, ef ekki bara fara að segja þetta gott. Já, já. Kíló, KF City á Snapchat. Takk fyrir mig. Snapchat, Fox Snapchat. Fox Snapchat, í samanlæður. Kíló, KF City á Instagram. Þið heyrðu það hér. Grammið. On the gram. On the gram is a cracker. Yeah. Setur ekki síðan svona titla, svona. At, Kíló, KF City á Instagram. Svona fyrir gestu nýna. Þetta er ekki pró eða? Hann sendi okkur ekki bara með heimavinni burt, hann sendi líka með Erling job Erling job Strax var hann að sjá þessir þessi Sendur ekki að góða filter á mig en honna? Hvernig er baklýsingin hérna? Er ekki góður þetta bak við það? Ég ætla að photoshopa Jack Black á þig allan tíma Erfi, endur með þetta hérna Takk hérlega fyrir okkur, Kíló, magnaðgur Sjöfum við leiðist okkur Bless